Hubaydolla Aktay atındagı nömer 6-şı orta mektebinin 5-şi V sınıf okuşısı Şubanov Kutbudin. Asığu kerek Muhagali Mahatay. Asığu kerek, asığu kerek, asığu kerek, asığu aldında biyik asuğun. Asığu kerek şıldamdığınday sәуленин артына тастап найзағайларын жасынын. Асығу керек, тындыру керек барлығын, ешкімнің күтпей жарлығын. Апармай кешке асығу керек, асығу түстегісіңнің қалдығын. Қайран күндерім, асықпай қамсыз өткердім ақмақтығымды. Апырау немен шектермін. Қолымнан келсе, қыста егін салуға әзірмін, келуін күтпей көктемнің. Қолымнан келсе, уақыт деген өлшемді жоқ қылып мүлде көрсем бір. Қолымнан келсе, ойымның жылдамдығындай жарықтындағы кездігін тежеп жеңсем бір. Асығу керек, асығу керек қалайда, уақыт саған қарай ма? Асығу керек, асығып жеткен арманның әппақ сәулесі түссін де тұрсын самайға.